Ya Sayyidi ya Rasulullah, khudz biyadi, ma li siwaka. تقبل من كل سوى محمود إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام والصحابة الكرام والتابعين والعلماء والصالحين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا المقدمي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمعاني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أشرف الألباني والشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وذوي أجمعين، وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدنيا والآخرة. وأن الله يرزقنا شفاء من جميع الأمراض الباطنة والظاهرية مع طول العمر في طاعة الله ورسول الله فوق المئة سنين وصحة كاملة وعافية كاملة لعلم وعلمة الدين مع الإخلاص والصدق واليقين، ويختم لنا ولكم بحسن الخاتمة في خير وعافية على هذه النية وعلى كل ما نوى الصالح إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم ذا كل حرف أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Maka dengan 22 aqaid ini dapat kenyataan bahwa tiap-tiap yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala semuanya berkehendak, berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan 22 aqaid yang di atas itu menyatakan bahwa semua yang lain dari Allah, yaitu alam, berhajat kepada Allah. Sebagaimana teratur sekalian itu di bawah ini. Kita kembali sedikit. La ilaha illallah maknanya la ma'buda bihaqqin illallah. Artinya, tidak ada yang disembah sebenarnya hanya Allah. Makna daripada yang demikian itu yaitu la mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma ada illallah. Tidak ada seseorang yang kaya daripada yang lainnya, dan semua yang lainnya berhajat kepadanya, hanya Allah. Di dalam kata-kata Allah kaya dari nang lain-lainnya itu 22 aqaid daripada 50. Di dalam kitab apa, sifat salbiyah, sifat apa, nafsiyah, yang sifat nafsiyah itu hanya satu aja, yaitu wujud. Nah, jadi wujud ini sifat nafsiyah menyatakan bahwa Allah bersifat kaya. Paham kah? Di dalam wujud situ nampak kekayaan Allah. Kemudian di dalam lima sifat salbiyah terdapat dua sifat yang menyatakan Allah kaya dari yang lainnya, yaitu qidam dan baqa. Qidam dan baqa. Ditambah lagi dengan mukhalafah dan qiyamuhu ta'ala binafsih. Jadi sisa berapa lagi? Satu aja lah. Jadi di dalam salbiyah ada empat nang menyatakan Tuhan itu kaya daripada nang lainnya. Qidam, baqa, mukhalafah, qiyamuhu ta'ala binafsih. Kemudian, di dalam sifat ma'ani yang tujuh, terdapat ma'ani kalau nih. Ma'ani. Terdapat pertama sama', dua basar, kemudian kalam, yaitu tiga. Di dalam kitab sifat maknawiyah ada tiga, yaitu sami'un, basirun, mutakallimun. Ini semua ini menunjukakan bahwa Allah kaya daripada nang lain-lainnya. Jadi kalau ditanya kenapa Allah jadi kaya dari nang lainnya, karena sini sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafah, qiyam, sama', basar, kalam, sami'un, basir, mutakallimun, ini tetap. Ditambah lagi di dalam kata-kata mustaghniyan an kulli ma siwa itu menunjukkan bahwa Allah Ta'ala maha suci daripada segala maksud atawa mengambil faedah di dalam segala perbuatan dan segala hukumnya. Karena urang sugih, kadada bamaksud napa-napa, ada nang lain dari Allah, musti ada napa? Tujuan. Ada tuh, ada kullu sifatinnya. Lamun Tuhan kadada kullu sifatin maujudatin nang macam-macam nang anu nitu, nang kalian agharat-agharat nitu kadada, kadada gharat apa-apa. Ada nang lain dari Allah, ada gharat. Ada gharat. Ada gharat. Inya balain pada Tuhan. Cuma gharat itu dua macam, ada gharat nang disuruh oleh Tuhan, ada nang gharat nang dilarang. Nang kaya kita mandangar nang dunia wayah ini, nang Irak nih handak dihabisakannya. Ya kalo, bukan sudah ditentukan kah, diumumakan bahwasanya itu napa ngarannya, gerilya, artinya samunyaan rakyat Irak tu angkat senjata. Ngintu. Jadi musuh nini melihat barataan nang cagar malawan, kada bapilih bulu lagi, nang dalam parut dibomnya jua. Gerilya awak, gerilya tadi pang. Kada bagada, kada nang sasarannya misalnya tantara aja, kada, habis barataan. Imbah itu hanyar bagamat mamasang patok, baulah bangunan, itu lo inya yang ampunnya. Itu tu ada tujuannya kah nang kada baik banar kalo kah? Ha? Kumandannya aja kada diasinya, ba-PBB kada diasinya, guru besarnya nang iwak kaus napa napa? Haru kada diturutnya jua. Sadang kalo sudah teh. Nang sakatulahan hidup-hidup nih. Katulahan hidup-hidup bujur tu lah. Nang kaya itu pala, nang Tuhan kita ni hanyar anu mandangar riwayatnya nang walan tardha ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum tu hanya kita mandangar habarnya lah. Iya, Yahudi itu lawan Nasrani itu jar inya kada nyaman hatinya. Mun sudah kada nyaman tu ngalih ya. Urang kada nyaman. Mun kaya jiran di sini nah, kada nyaman hatinya lawan aku. Ngalih ya. Mun kita dulu hati kada nyaman. Hatinya kada nyaman. Ngalih ya. Hah? Walau bajiran tapi hati kada nyaman, ngalih ya urusannya. Di hati dahulu. Walan tardha saumuran. Lan tufidud dawam, saumuran tidak akan senang ankal yahud daripada engkau dan pengikut engkau ya Muhammad, ya kan? Itu al-yahud, Yahudi dan Nasrani. Hatta ada pang batasnya. Supaya inya tu senang, supaya jangan marah-marah, jangan sarik-sarik, tattabi'a millatahum. Engkau itu masuk ke dalam agama mereka. Siapa kapan masuk ke situ? Nah, iya ini, iya Inggris, Nasrani, nyala itu Amerika, Katolik. Nah, iya sudah nih. PBB harinya didangarinya. Lawan ujar habar nang nahap di PBB itu anam jar urangnya, nang anam tu bubuhannya jua. Baik kam nyatanya kasyaf malihat bujur salah nang bom kuburan itu. Kada kawa bahinak lagi tu pang. Manggah malihat bah. Ada urang nang dalam parut, iya jua. Kasian Irak. Sudah disuruh artinya senjata nyawa hancur. Ayo ya, nang ahli-ahlinya nah nyawa situ carii. Lawan unda jua cariinya. Dapat dihancur sudah. Padahal urang baulah tu berapa duit urang baulah sabuku nitu. Dihancur. Nang datangan ini mahancur aja, urang maulah berapa duit urang. Jaka mahancur gantii. Mbah sudahnya hancur gitu urang hanyar dihantup pulang urangnya. Kada kah ikam? Ya. Ya, kan nang ngaran PBB nitu baranai. Kada kan mati ti hidup. Kada hidup ya, kaya urang mati. Hah? Itu Israel lawan Palestina 15 tahun. Ya, tapi PBB itu kada kawa maatur. Jadi aturannya lamun guru kada kawa maatur murid 5 tahun gin ampihi ja sudah. Baik suruh bahuma. Mbah mun kada anu jua kada tak berguna. Ini kita bapandar atas dasar walladzina ma'ahu asyidda 'alal kuffar. Urang nang mencintai Rasulullah pasti hatinya barugut lawan urang-urang kafir harbi. Mun urang barugut tu macam-macam ya doa nang pina nang panas-panas saja. Ya kan? Doa nang panas-panas saja. Mun ada bisi nang tungkat bisa tarabang timbai ka sana. Napa? Ya nang bunyi jagau-jagau di Sakumpul nah. Yuk. Tarabangan ka sana. Apang bunyi jagau? Nang bunyinya aja jagau, nang disepak bini. Tu ayam. Ayam jagau. Handak masuk rumah sakit aku. Ya, berdoa aja. Mudahan urang Islam lah bersatu. Musuhnya hancur. Kaluar dari rumah sakit pulang. Nah, mauk kepala. Nah, jerojot-jerojot kaluar dari rumah sakit, ya, berdoa aja pulang. Karena nang maaminakan banyak banar. Ii, di Banjar banyak, di Martapura banyak jua. Nang maaminakan kali, sasak masjid. Ii, Guru Adul ada jua inya kada? Ya kalo Guru Adul? Itu pang. Baca Yasin di Banjar hari Sanayan tadi. Baca Yasin pulang tadi di mana? Di Martapura tadi. Bingung urang, kenapa ada nang mati siapa? Baca Yasin. Ya, tasampat aja berdoa. Maharapakan nang maaminakan ini wali. Nang maaminakan nah wali, jadi sorong membaca doanya kabul. Kada lamun sorong nang wali, kada. Nang maaminakan nah kalu pina wali. Sebab Tuhan menyembunyikan tiga di dalam tiga. Menyembunyikan ridhonya di dalam taat. Janganlah kamu maentengkan akan taat walaupun pinanya halus, karena di situ ridhonya Allah. Kedua, Tuhan menyembunyikan akan murkanya di dalam maksiat. Janganlah mendekati akan maksiat, walaupun dianggap kecil, karena di situ ada murkanya Allah. Nang ketiga, Allah menyembunyikan walinya di dalam segala makhluknya. Janganlah engkau menghina menghinakan saikung daripada makhluk, karena kalau-kalau nang dihinaakan itu wali. Tapi di zaman akhir ini sudah terang dan nyata keramatnya waliullah, masih ada aja lagi nang permain-mainakan. Ada nang menjual nama sidin, ada nang maambil duit dengan jalan sidin, mencari duit dengan jalan sidin. Ada nang membari supan, membari malu sidin. Ada nang memberikan sebab jadi sidin terfitnah. Ada nang menyebar-nyebarakan bicara-bicara sidin ke situ kemari, macam-macam. Itu semua adalah orang-orang nang sudah ditentukan Allah bahwasanya dirinya itu nang kaya itu. Habis ya. Maka Tuhan berjanji dalam hadis qudsi, "من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Barang siapa kada senang lawan waliku, aku beritahu kepadanya bahwa aku memerangi akan dia. Mulai inya menentang wali itu, mulai itu imannya dicopot. Keluar iman sudah di apa, di bumbunan. Jadi walau beribadat siang malam, kada ada artinya. Sebab iman kada ada lagi sudah. Sebab amal itu menggiring iman. Kalau imannya ada, amalnya diterima. Apabila imannya kada ada, amalnya nol. Jadi Tuhan menyembunyikan wali-walinya di antara segala makhluknya yang banyak ini. Oleh sebab itu, janganlah kamu menghinakan seorang daripada makhluk. Kalau seseorang yang dihinakan itu tabarung waliullah. Kalau wali itu terbagi tiga, empat atau empat. Ada nang wali itu tahu dirinya wali. Urang nang kada tahu. Jadi urang ini mahantup-hantup lawan sidin. Tapi sidin tahu. Nang sidin ni bapangkat wali, tahu sidin. Urang nang kada tahu. Lalu sidin berikan ampun maaf. Karena sidin mengamalkan khudil afwa. Pahamlah? Lawan mengamalkan wa a'rid anil jahilin. Nang kedua, wali nang kada tahu dirinya wali. Kada sama sekali mangira-ngira nang dirinya tu wali. Urang nang tahu, urang nang bahati-hati. Jadi urang bapikir, "Kamun aku macam-macam lawan sidin, kalu aku katulahan, kalu aku mati kada baiman." Takutan urang barataan. Nah, dua macam ni kan selamat jadinya. Ya kalo? Selamat kalo? Manang tadi sidin maampuni, mamaapi, selamat. Nang ini urang nang takutan mangganggu sidin, selamat jua. Nang katiga, sidin tahu diri sidin wali, urang tahu jua. Nah, nang ini nang nyaman bahubungan. Nah, sidin mangasihi lawan urang, urang mencintai lawan sidin. Lalu terjalin kesatuan persatuan. Itu nang lalu menjadi khalifah sidin. Apabila sidin handak mati, diangkat. Satahun sebelum mati, sudah inya menjadi khalifah. Jadi dalam setahun itu istilahnya teh, anu, praktik dulu. Praktik dulu. Ya kan? Praktik dulu setahun itu. Nya salantang saruntung teh. Salantang saruntung ya ka malam Jumahat badadua takarubut. Malam Sanayan badadua takarubut. Itu teh. Kena nang ini pulang siang bailang ke rumah sini, kena ini pulang ke rumah sini. Itu nang kaya itu. Bah, setahun sebelum mati nang ini, ini gantinya pulang. Memang aturan Tuhan ini kaya itu. Si Abu Bakar tadi.